Top 10 animales más populares en Internet. Hola a todos. Hoy vamos a explorar el maravilloso mundo de los animales más populares en Internet. Desde gatos adorables hasta perros divertidos, estos son los reyes del mundo virtual. Nuestro número 10 es el increíble pulpo, con su habilidad para cambiar de color y forma. Estos animales acuáticos han cautivado a la audiencia de Internet con sus impresionantes habilidades. En el puesto número 9, tenemos a los hámsters, con sus mejillas regordetas y su amor por las ruedas de ejercicio, los hámsters son un favorito en la red. El lugar número 8 lo ocupa el conejo, con sus orejas largas y pelaje suave. Los conejos son adorables y encantan a todo el público. El séptimo lugar es para los pandas. Estos osos con su distintivo color blanco y negro son amados en todo el mundo. En el puesto número 6 tenemos a las serpientes. Aunque pueden ser aterradoras para algunos, las serpientes han conquistado Internet con su apariencia impresionante y su habilidad para deslizarse. El quinto lugar es para los loros, con su capacidad para hablar y sus coloridas plumas, los loros son una atracción en la red. En el cuarto lugar, encontramos a los pingüinos. Estos animales de la Antártida son famosos por su andar torpe y su habilidad para nadar. El tercero en la lista son los monos, con su comportamiento juguetón y su amor por las travesuras, los monos son un éxito en Internet. El segundo lugar es para los perros, con sus travesuras y su lealtad. Los perros son verdaderos amigos en Internet. Y el número 1, los más populares de todos son los gatos. Los gatos son los reyes de Internet. Con sus caras graciosas y actitud independiente, conquistan corazones diariamente. Eso es todo por hoy, esperamos que hayas disfrutado este recorrido por los animales más populares en Internet. No olvides darle like a este video y suscribirte para más contenido divertido. ¡Hasta la próxima!